Рагзамантӕй фӕстӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ стыр аргъ кодтой лӕппуйы райгуырдӕн. Уый фӕдыл-иу бинонтӕ ӕнӕмӕнг скодтой кӕхц. Сӕ хъӕбулы Хуыцауыл бафӕдзӕхстой Цӕллагты бинонтӕ дӕр. Уыналы хъӕумӕ куывдмӕ фӕхуыдтой не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Кӕхцы ӕгъдау ӕмӕ мыггаджы мӕсыджы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Сывӕллоны рахиз къах дзыккайы атъыссын ирон адӕммӕ ацы ӕгъдау кӕддӕриддӕр ахсджиагыл нымад уыд. Уырныдта сӕ ӕмӕ абон дӕр уырны, мыггаг ноджы кӕй фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн кӕстӕртӕй. Стыр Хуыцау ӕмӕ зӕдтӕм куывтытӕ, дзаг фынгтӕ ӕмӕ ирон кӕфтытӕ, стӕй ӕнӕмӕнг кӕхцгӕнӕн ӕгъдау куыд амона, афтӕ чындзы цӕгатӕй фыр, хуынтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Цӕллагты мыггаг цин кӕнынц сӕ афӕдздзыд сабийыл. Чысыл Арсен абон у бӕрӕгбоны сӕйраг архайӕг. Кувынц ӕмӕ курынц, цӕмӕй дзӕбӕхӕй бахъомыл уа, фӕдзӕхсынц ӕй Лӕгты дзуар ӕмӕ Мады Майрӕмыл. Кӕхцгӕнӕнты мӕй вӕййы сӕрды астӕу ӕппӕт Ирыстоны адӕм дӕр сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц, афӕдз кӕуыл сыххӕст вӕййы, уыцы ноггуырд лӕппутӕн бакувынмӕ. Цӕллагты мыггаджы сӕ сабийы куывд фӕстӕдӕр ма ӕргъӕвын бахъуыд бӕлвырд аххосӕгты тыххӕй. Махмӕ рагӕй рӕгмӕ дӕр афтӕ кӕнынц ӕмӕ лӕппу куы райгуырдын кӕхцы куывд фӕкӕнынц. Ӕмӕ алы кӕмӕн райгуыры, афӕдз кӕуыл нӕма сӕххӕст вӕййы, сӕххӕст вӕййы, уыдоныл скӕн кӕхцы куывд ӕмӕ йын фӕкувынц, цӕмӕй амондджын, ӕнӕниз, рӕсугъдӕй цӕра, уый тыххӕй. Ӕмӕ ӕцӕг лӕг суа ирон адӕмы хсӕн, нӕ фӕлӕ Уӕрӕсейы хсӕн дӕр кадджын куыд уа, уымӕ афтӕ йын фӕкувынц. Уыналы хъӕуы Цӕллагты мыггаджы мӕсыг арӕзт ӕрцыд фондз ӕнусы размӕ. Йӕ руаджы мыггаг хъахъхъӕд цыд знаджы ӕрбабырстӕй, бӕрӕгбӕтты та сын уыд кувӕн бынат. Йӕ рагон бынат мӕсыг ссардта цалдӕр сӕдӕ азы фӕстӕ. Абон кӕд ам Уыналы, Цӕллагты мыггагӕй бирӕ нал цӕры, уӕддӕр кӕддӕриддӕр ӕрбамбырд вӕййынц хъӕуы. Архайынц ӕппӕт циндзинӕдтӕ дӕр сӕ къонайы рӕхысы алыварс ӕрвитыныл. Чысыл Арсены ныййарджыты дӕр бафӕндыд сӕ хъӕбулӕн лӕппуйы куывд сӕ рагфыдӕлты уӕзӕгыл скӕнын. Ахӕм мӕсыджы не скӕнын кӕхц, уый уыдаид худинаг махмӕ гӕсгӕ. Куыддӕр адджындӕр вӕййы, куыддӕр хъармдӕр вӕййы, зӕрдӕйӕн куыддӕр хуыздӕр вӕййы, афтӕ мӕм фӕкасти мӕ фылдӕр уый тыххӕй скодтам ацы бынаты, уымӕн ӕмӕ рӕсугъд уыдзӕн рӕсугъд. Мӕнӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд вӕййы, афтӕ нӕ бафӕндыди, цӕмӕй алы хъуыддаг дӕр бавдисӕм. Мӕсыджы проектыл Цӕллагты мыггаджы минӕвӕрттӕ куыстой биноныгӕй, сӕ сӕргъы зындгонд нывгӕнӕг Цӕллагты Виктор, афтӕмӕй. Бацархайдта йын йӕ рагон хуыз бахъахъхъӕныныл. 17 метры бӕрзӕндӕн ӕртӕуӕладзыгон мӕсыг Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд афӕдзмӕ. Алы уӕладзыгыл дӕр фенӕн ис рагон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ дзауматӕ. Мыггаджы минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ табуйаг бынат кӕны ӕнгомдӕр. Фӕнды сӕ, цӕмӕй Ирыстоны иннӕ мыггӕгтӕ дӕр ацы хъуыддаг сӕхицӕн дӕнцӕгыл банымайой. Иу ӕмӕ дыууӕ азы йыл нӕ архайдтам, фӕлӕ фылдӕр цӕмӕй нӕ къухы бафта ӕмӕ сарӕхстыстӕм мыггаг ӕрбамбырд сты, иумӕ сарӕзтам, афтӕ зӕгъӕн и. Мах ӕй тыххӕй скодтам, афтид нӕхи тыххӕй нӕ, фӕлӕ цӕмӕй иннӕ мыггӕгты дӕр махмӕ ахӕлӕг кӕной ӕмӕ сӕ мӕсыгтӕ кӕнын байдайой. Ӕмӕ Хуыцауӕн табу бирӕ, бирӕ мыггӕгты базмӕлыдысты, ӕмӕ уыдон дӕр архайынц ӕмӕ Ирыстоны фарн йӕ уӕд фидардӕр кӕны. Мӕсыг сног кӕныны хъуыды разынд Цӕллагты Зауырмӕ. Йӕ фыдӕлты стырдӕр хӕзнайы тыххӕй хъуыста йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. 2010 азы лӕппу фӕуӕлахиз проект Мыггаджы мӕсгуыты. Рамбылдта грант, уыцы фӕрӕзтӕй сын бантыст рагон арӕзтад сног кӕнын. Ныридӕгӕн мӕсыджы алыварс ис Симды фӕз, хъӕдын ӕхгӕд кӕрт ӕмӕ ма фысымуат. Тагъд рӕстӕджы ма фӕнд кӕнынц мӕсыг ноджы саив кӕнын дӕр. Калоты Дзерассӕ, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.